Bankada Governu iha Parlamentu Nasionál husu KAK investiga kazu rezidénsia Prezidente Autoridade iha Fulolo, RAEOA. Deputadu Saúl Salvador Amaral husi bankada CNRT hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho polémika kona-ba rezidénsia iha área Fulolo, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé deskonfia privatiza husi eis-Prezidente Autoridade RAEOA. Bankada Governu ezije KAK atu halo investigasaun ba kazu refere, tanba konsidera la iha dokumentu legál. Estadu ne'e nakfila sai rezidénsia privadu. I depois sertifikadu kompra la iha. Oinsá mak sasán Estadu, osan Estadu nian sai fali ba sasán privadu. Ida-ne'e lamenta tebetebes. Tanba ne'e mak parte husi bankada governu mós husu ba KAK atu halo investigasaun kle'an ba asuntu ne'e. Maske nune'e, deputada bankada Fretilin, Maria Anabela Sávio, defende katak atuál Prezidente Autoridade RAEOA halo aktu krime kontra lei deliberasaun liga ho investimentu públiku no mós komersiál iha Fulolo, Oekusi. Tanba ne'e, eis-Prezidente Autoridade RAEOA, Mari Alkatiri, hasai deliberasaun ida hodi halo investimentu públiku no komersiál iha Fulolo mak hanesan Deliberasaun da Autoridade númeru 13/2017, loron 14 Setembru, sobre investimentu komersiál no mobiliáriu iha área Fulolo ho uma komunitária 200. Ami levanta no kestiona aktus ida-ne'e tanba ami haree virál iha média sosiál, rona diretamente husi ema sira ne'ebé mak sai testemuña iha loron refere, no mós ami bá vizita uma fatin Fulolo iha loron tuirmai. Bazeia ba informasaun ne'ebé maka ami simu husi fontes balun hato'o katak antes ne'e la iha notifikasaun husi autoridade. PA ho ekipa seluk portaun boot, seluk odamatan uma nian hodi bele tama ba uma livremente. Ikus mai husik de'it odamatan uma ho janela balun nakloke nafatin. Nune'e, iha semana kotuk eis-Prezidente RAEOA Mari Alkatiri hato'o keixa ba Ministériu Públiku hasoru Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato, tanba Prezidente Autoridade RAEOA ho nia ekipa alegadamente sobu portaun no odamatan rezidénsia iha Fulolo, maibé la husu autorizasaun ba Mari Alkatiri ne'ebé hanesan na'in ba uma. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.